Kalian mau informasi tentang apa nih? Hewan? Boleh. Kita mulai dari hewan yang paling potensial menyebabkan global warming atau pemanasan global yuk. Kalian tahu pemanasan global kan? Proses meningkatnya suhu rata-rata atmosfer, laut, dan daratan bumi. Penyebab pemanasan global adalah karbon dioksida, nitrogen, dan gas metana. Jenis hewan apa ya yang menyebabkan pemanasan global? Ada yang tahu? Apa ya? Baru dengar global warming itu kan udara ya, ozon pada cop apa Hewan apa ya? Kerbau nggak mungkin ya, mungkin juga sih makanin rumput. Hewan apa ya? Naga mungkin ya, karena naga bisa ngeluarin api. Kucing terlalu banyak karena saya takut kucing. Kak Ovi takut kucing bukan alasan kucing jadi hewan penyumbang pemanasan global ya. Udang sama karena dia di laut, dia bisa hidup di air, bisa hidup di darat. Kelinci, kucing. Menurut saya sih hewan apa ya? Coba saya pikirkan dulu ya. Kira-kira kecoa. Ya terserah saya lah. Iya deh terserah. Tapi masih salah tuh. kalau kita berbicara tentang hewan yang mana yang paling berkontribusi, yang paling tepat adalah kita sebut sebagai kelompok hewan ruminansia, karena dalam proses pencernanannya mereka menghasilkan gas metan. Yang menjadikan dia sangat signifikan itu adalah jumlah populasi dari masing-masing jenis ruminansianya. Hewan yang menyebabkan pemanasan global adalah hewan ruminansia. Ruminansia adalah hewan pemakan tumbuhan yang sistem pencernaan makanannya lambat guys. Yang termasuk hewan ruminansia antara lain sapi, kambing, dan kelinci guys. Hewan ruminansia menghasilkan gas metan dari fermentasi mikroba rumen. Rumen adalah kantong penampungan pertama bahan pakan setelah dikunyah dan ditelan. Nah, salah satu hewan ruminansia yang berkontribusi banyak pada pemanasan global adalah sapi tuh. Nggak nyangka ya guys. Kita semua tahu sapi bermanfaat untuk kehidupan manusia. Mulai dari daging sampai susunya bisa diolah tuh. Sayangnya, sapi mengeluarkan gas metana. Gas metana dalam jumlah banyak menjadi salah satu yang menyebabkan pemanasan global tuh. Dan tahu nggak sih, gas metan yang paling utama berasal dari banyaknya pakan hijau yang dia makan. Makin tinggi populasi hewan ini, kontribusi terhadap global warming juga makin tinggi tuh. Di Indonesia, populasi sapi memang tidak sebesar benua Australia sih. Tapi, bukan berarti kita tidak ikut menjaga bumi dari pemanasan global ya guys. Kita harus memulai dari hal-hal sederhana guys, untuk mencegah pemanasan global meningkat. Misalnya, melakukan gerakan menanam pohon kembali. Pohon dapat menyerap gas karbon dioksida di udara. Makin banyak pohon, bisa mengurangi peningkatan suhu yang terjadi di atmosfer. Oke deh, lanjut ke hewan lain yuk. Masih ingat tokoh kartun yang satu ini? That's right, Bugs Bunny. Si kelinci yang lucu dan cerdas. Tahu nggak sih, kelinci mampu mengunyah makanan sebanyak 120 kali per menit loh. Kau bayangkan cepatnya? Tapi bukan itu yang mau kita bahas ya. Kita mau nanyain soal kebiasaan kelinci sering menggerak-gerakkan hidungnya. Kenapa begitu ya? Miau. Gatal. Untuk mencium bau-bauan. Apa karena dia gatal? Masih salah semua jawabannya ya adik-adik. Nyari makanan. Ngendus-ngendus ya. Karena hawanya dingin kali ya. Nggak suka yang dingin-dingin. Tahu aja deh. Hehehe. Oke deh, daripada lempar-lemparan, langsung kita kasih jawabannya nih.
kelinci itu mempunyai sifat-sifat khas ketika dia dalam situasi senang, atau senang itu mungkin karena akan mendapatkan makanan yang enak, atau ada sedikit kaget atau merasa ada sedikit ketakutan, dia itu akan salah satu perilakunya menggerakkan hidungnya. Tuh, jangan salah lagi ya. Kelinci menggerak-gerakkan hidungnya saat senang, karena akan dapat makanan enak. Selain itu, saat takut atau kaget, dia juga melakukan hal yang sama tuh. Oh iya, banyak yang mengira kelinci punya indera penciuman yang tajam. Padahal, kelinci hanya menggunakan hidungnya sebagai alat pernapasan saja tuh. Yang paling bagus, justru pendengaran kelinci tuh. Mereka tidak perlu memutar kepalanya ke belakang untuk mengetahui apa yang ada di belakang mereka. Masih soal telinganya nih guys. Pernah melihat kelinci menjatuhkan telinganya? Biasanya, mereka melakukannya dalam kondisi rileks. Sebaliknya, dalam kondisi siaga terhadap musuh, kelinci akan langsung menegakkan telinganya tuh. Kelinci juga memiliki kemampuan melompat ya guys. Di Eropa, ada perlombaan balap kelinci yang dikenal dengan canyon hop. Kelinci akan saling adu cepat dalam melompati rintangan dan mencapai garis akhir. Dari kelinci, kita beralih ke hewan yang lebih imut nih, si semut-semut kecil. Mereka sangat menyukai makanan manis ya guys. Sampai ada istilah, ada gula, ada semut. Pasti semua udah tahu kan kekompakan semut? Kayak yang ini nih. Kuat bener ya, mereka mengangkat makanan yang beratnya sampai 50 kali berat tubuhnya tuh. Kok bisa ya? Ada yang bisa jelasin nggak? Sok kuat aja itu, cari perhatian semut lain. Karena dia fitness. Karena semut itu bisa membawa makanan 10 kali atau 3 kali dari besar badannya. Semut binatang pekerja. Mungkin dia sering nge-gym kali ya mbak, jadi dia kuat. Tahu aja kak. Emangnya satu gym ya sama semut? Soalnya dia memang diberikan kesaktian aja. Karena dia harus makan. Nah, kalau misalkan dia kerjanya di furniture, dia bawa lemari. Sebetulnya itu filosofi untuk manusia. Ketika manusia ingin mendapatkan sebuah makanan, dia harus bekerja keras. Karena tangannya kuat. Karena mempunyai kaki. Ada-ada aja nih. Semut bisa membawa makanan yang beratnya jauh lebih besar dari berat badannya. Bukan karena tangan atau kakinya yang kuat ya, tapi karena sistem pernafasan semut tuh. Biar lebih jelas, Pak Anom yang akan menjelaskan ya guys. Sehingga perbandingan jumlah oksigen dalam darah semut itu jauh lebih tinggi daripada jumlah atau perbandingan oksigen yang ada di dalam tubuh manusia atau mamalia. Yang kedua, ya, semut memiliki yang kalau kita lihat struktur tubuh yang sangat kompak ya, yang sangat ideal. Dalam hal ini proporsi yang sangat seimbang sehingga dia bisa menopang satu beban yang diangkat. Sistem pernapasan pada semut adalah trakea. Trakea memiliki lubang yang disebut stigma. Stigma terdapat pada hampir setiap segmen dari bagian perut semut ya guys. Dari setiap lubang stigma, oksigen bisa diserap. Banyaknya lubang stigma menyebabkan oksigen yang diserap jauh lebih banyak. Itu tuh yang membuat energi yang terbuat sangat efektif dan banyak. Jadi, semut bisa lebih banyak menghasilkan kekuatan. Faktor yang kedua, semut memiliki bentuk tubuh yang proporsional. Pada saat harus mengangkat satu barang, keseimbangannya terjaga dibandingkan serangga lain. Keseimbangan antara perut, dada, dan kepala mengakibatkan bisa mengangkat beban lebih banyak tuh. Selain itu, semut juga memiliki eksoskeleton atau rangka luar. Organ tersebut terbentuk dari kitin atau zat tanduk. Kitin adalah suatu protein yang bisa menopang, sehingga mampu menambah power semut. Itulah kenapa si semut ini punya tenaga yang lebih banyak dan lebih kuat dibanding serangga lain. Bisa mengangkat beban 50 kali lebih kuat daripada berat tubuhnya guys. Pernah dengar istilah otak udang? Kenapa memakai kata udang ya? Nggak tahu kenapa ya. Mungkin karena udah suka tidur kali ya mbak.